Teknikeqarpoq aamma taanna. Ilinniartitsisoq soraarneq Timotheus Poulsen qangaanerusoq piniartut qajartorlutik piniariaraangamik nalerarisartagaannik, tassa Naleqqanik 1980-ikkunnili tamakkiisuunngikkaluartumik nalunaarsuisimavoq. Nalunaarsukkannilu maanna atuaganngortissallugu pilersaarutigaa. Nalunaarsuineranut tunngasoq uterfigissavarput. Qaannap atuuffia oqaluttuassartaalu Timotheus Poulsenip soqutigisaralluinnagaraa inuusunneratalu nalaani qajaq piniutitut nunatsinni atornerulluinnalersimasoq tammatsaalerusullugu peqatigiiffiliortoqarnissaa sulissutigaa. 1980-ikkut ingerlanerani uanga Nuummi ilinniartitsisunngorniarlunga Nuummiippunga. Taavalu imaattoq. Isumassarsiariarakku imaattoq saqqummiunnikuuara inunnut aalajangersimasunut ikittunnguanut tallimaannaannguatsiarput. Isuma taanna qanoq isumaqarfiginera. Isumaqataariarmata imaattoq pilersaarusiorlugu aallartippugut. Taava imaaliornikuuvugut imaattoq qaannamik atuisunik pissarsiorpugut. Qujanartumik taamanikkut Uummannaminngaanniit qajartortarluni marlunnik nuuliartitsivugut. Imaaliorukkatta takuteqqaarlugu aatsaat ila qanoq qajaq atorneqartarnersoq. Tassami taamanikkut ila puigorneqaraluarami tassa. Imatut soqutigineerukkaluarami. Aamma H.C. Petersenip taamanikkut oqaloqatiginikuuara atuakkiarsuani taanna ima saqqummersinniarnikuusimagaluaramiuk, soqutigineqanngimmat ukiut qulit sinnerlugu saqqummersinneqanngitsoq. Uanga takutippara. Oqarpoq Timut soqutigineqanngillat. Tassa taamanikkut uagut aallartinniariaratta katersugaasivimmi oqalugiarpunga taamani naatsunnguamik peqatigiiffiliornissaq sulissutigileripput. Taamanikkulli 83-imiusorivara. Aallartippoq taava suliassaq taamaalilluni. Peqatigiiffiliortoqarneratigut qaannap timersuutitut unammiuaarutitullu atorneqalersinnaanera taamani anguniakkanut ilaasimavoq. Minnerunngitsumilli qangarsuaaniilli atuuffiata oqaluttuassartaa Timuutumut soqutiginaateqarsimavoq. Inuuniarnerup tunngagami, piniartut ullaakkut aallaruni, qamalluni, pisaqarsimaguni taava ilaquttani inuutissinnaassava nerisassaqartillugit. Aammalu immaqa puisamia orsualu tunisaammat aningaasarsiutinngorluni. Tassaniippoq pingaarutaartorujussuaq. Qaannap taamatut inissisimanera. Inuuniutaavoq qajaq aningaasarsiornermut tunngaviuvoq. Taamaassimavorlu ukiorpassuarni, ukiuni 4000 sinnerlugu, sivisutigisumik. Aamma nataarnarniutaavoq. Aamma eqalussuarniut-sorpassuarnut atortarnikuuvoq. Nunap timaanut qaannap aamma atortarnera imaluunniit nasaralugooq tamakku aavariat ila maannakkut ila tuttut nalunngilagut sissap eqqaaniipput kisianni nalunngilara qangaanerulaartoq tuttut pavanerujussuarmiittarsimapput nunap timaannarsuani. Taamaammat umiamik qaannamillu timmukartarsimapput. Ilaatigut qaammat ilivitsoq, ilaatigut qaammatit marlungajaat timaaniittarlutik taavalu qajaq taanna nasaralugu angalaartarsimapput tatsini. Qajaq aamma atorneqartarnikuugami ila allakkisartut tamakkua paartunik taaneqartarput. Aamma uani oqaluttuat tassunga tunngasumik ilaqarpoq. Uagut inuiaqatigiittut aaqqissuussaanitsinni tunngaviusut tamaasa qaannaminngaanniit aallartinnikuupput. Qaannap atortui piniutigineqarnissaminnut naleqqussarluagaallutik suliaapput taaguuteqarlutillu. Taamanilu peqatigiiffiliortoqarmat qaannap atortui tamakku Timuutup ilisimasaqarfiginngilluinnarlugit oqarpoq. Qaannamut taaguutit aallaqqaammut ilisimanngikkaluarpakka iluamik. Aatsaannguaq taamatut suliaqarnialeriarama imaattoq. Paasiartulerikka. Aammalu ilikkarlugit. Taannartaa taamatut paasisariaqarpoq. Allatut ilikkarneqarsinnaapput. Aamma nuannaarutisarpara tamakkua nunami allamiut qajatsinni soqutiginnittorujussuit qaannamik oqariartaatsinik atuipput. Qujanartumik taamaattoqarpoq. Japanimiut qaannamut tungaanut oqariartaatini atuisut soorlu kalaallisut oqaluttutik. Tamakkua naammattoortarnikuuakka. Qajaq nunatta kitaani kisimi piniutitut atorneerussimanngilaq, aamma Avanersuarmi atorneerussimagaluarami. Taamanikkut Avanersuarmi qaannamik atuiunnaarsimagaluaramik, utoqqartaat napparsimasut toqusimagamik taavalu imaattoq. Kingulliarsuit qajaq qaanniarneq pigorsimagaluaramikku. Kisianni Qillarsuakkut takkuteqqeraammata qajaat atoqqilersimavaat allatut ilaartoq. Kisianni maannakkut kitaamiutut Avanersuarmiut qajarput. Aamma soqutiginartorujussuuvoq suli atunnguatsiaramikku taanna imaattoq. Qilasuarniaraangamik naaleqqaarlugu aatsaat toquttarlugu. Taanna periaaseq assorsuaq tutsuiginarpoq. Knud Rasmusseneqarallarmat tamakkua eqqunneqarsimapput Avanersuarmut. Qajaq massakkut kitaani piniutitut atorneqanngikkaluarluni ullutsinni unammissutitut atorluarneqarpoq. Avanersuarmiullu suli piniutigisarmassuk kitaamiut qajavissuanngortartut pisortat tapersersugaannik Avanersuarmukartillugit misiliisinneqartarsinnaanerat soqutiginartuusoq Timuutu oqarpoq. Qanoq kattuffiat unammersuartigaagami qajavissuarmik toqqaasarput ukiut tamaasa. Tassa imaappoq arnat angulluunniit angusaqarluarsimasoq tamakkununnga tunngatillugu toqqarneqartarluni. Taavalu taanna ataqqiniarneqartarluni. Taanna pissusissamisoqarpoq. Kisianni uanga neriuppunga imatut aaqqissoqarumaartoq. Soorlu tamakkua inuusuttuussaramik periarfissinneqarsinnaassasut soorlu Avanersuarmilluunniit qilalukkamik ataatsimik pisaqarnissaanut tunisinnaassallugit. Qaannamik qilalugarniarnera misiginniassammat. Tassa taanna anguneqarsinnaassappat assorsuaq taanna tulluusimaarutigissagaluarpoq. Tassa ima takorluuinerinnaq pinnagu piviusoq taamaalillugu taassuma taamatut qajavissuup misiginiassammagu. Nammineerluni qamaqataalluni taavalu qilalukkamik naalilluni pisaqaqataalluni soorlu qajavissuartut isigineqarnerani aamma taanna imaattussaaq, iluaqutaassaaq. Nalunngilarput maannakkut allatorujussuaq qilalugarniartarput kitaani ilaa. Kisianni Avanersuarmi taanna suli kulturi suli atuummat taanna atorluartariaqarparput. Tassa taakku pingaartippakka taakkua. Qaannat peqatigiiffii kingornalu qaannat kattuffiat pilermata qaannap atugaanera tammatsaalineqarluarsimavoq qajaq pillugu atuakkanik saqqummersitaqartarnikkut eqqaassutissamillu nappaasoqarsimalluni. Qasigiannguarmiut taakkua pisoorsuupput, taakkua ajunngitsumik iliorsimapput. Qajaq Qasigiannguani eqqaassutissaqarpoq. Piniartoq qajaq. Assut taakku torrallaasimapput. Isumaqarpunga uanga sinerissami taanna suli naammassinngikkippput. Erseqqissumik, tatiginartumik imaattoq takussutissalimmik, piniartoq qajartortoq. Ila takussutissaqartariaqartoq kusanartumik inuiaat allat imaattoq tiikkaangamik oqarsinnaaniassammata. Here's what I found. Tassa nuna manna taamatut aallartissimavoq. Soorlu nunami allamiut danskit naatsorsuussaanermik aallartipput. Uagut piniarnermik, piniarnerup juuniutaanerani aallartipput. Qajaq pillugu takussutissat pigineqalereeraluartut Timuutu isumaqarpoq qaannap nittarsaanneqartarnera aningaasarsiutaalluarsinnaagaluartoq. Avammut nittarsaannerani tunngatillugu uagut aningaasarsiutigilluarnerunissaa imaattoq anguniartariaqarparput. Taanna aamma Kuineraq Larsilu saqqummiumaarpugut. Suliaqartinnikuugatta saaqqutit pillugit. Saaqqutilli pillugit suliaat sioqqullugu Naleqqat pillugit Timuutup atuakkiaani maannalu inaarsariartulikkani ingerlappaa Lars K. S. Olsen teknikkikkut suleqatigalugu. Qaannap atoqqilernissaa anguniarlugu 1980-ikkunnili Timuutu allallu peqatigiiffiliornialeramik Naleqqanik nalunaarsuinissani Timuutup taamanili siunnerfigisimavaa. Naleqqallu nalunaarsugai tassaapput qaannamik piniariartarnermi nalerarineqartarsimasut. Attuumassuteqarpoq soorunami qaannamut tunngagami ila. Qajaq immikkut eqqartorsinnaannginnatsigu piniutaanera paasinngikkutsigit. Piniartut angalaaginnartuusimanngillat piumasaannarmagit. Kisianni ullaakkut itigarluni aallaruni aalajangersimasumut qamajartortarpoq. Apeqqutaalluni ukiut ingerlaneranni, ukiaanersoq, ukiuunersoq, aasaanersoq. Tassa apeqqutaat tamakkua. Tassa tamakkua patsisaatit aalajangersimalluinnartugut naleralersortarneq atuussimavoq. Kulturi taanna atuussimavoq inoqarfiit tamaniusimassaaq. Tassani paasinarpoq sinerissatsinni nunaqarfiit, illoqarfiit tamavimmik naleraqarput. Tassami naleqqat atorneqarsimasorujussuupput. Timuutup naleqqanik soqutiginnilernini atuakkamit aallaaveqarnerarpaa. Taanna atuagaq immaqa amerlasuutut nalunavianngilaat unikkaartuartoq ungaaralak uanga inuusuttuullungali, inuusuttuaraallunga atuartarnikuuakka piniartorsuaq kujataamioq. Naleralersaarami assut pikkunartumik. Tassa taassuma naleqqersortarfii kisianni allaaseritsiarnikuuakka. Tassunga tunngasut. Paasissutissanik assigiinngitsut pissarsittut. Naleqqanik nalunaarsuinermini tamakkuninnga ilisimannittut paasisaqarfigisartussaagamigit qaannamik piniariartarsimasut angalaqatigisarlugit oqaluttuartillugillu nalunaarsuisarsimavoq. Oqaluttuat 40 sinneqarput. Inuit 40 sinnillit. Qaannamik atuisimasut. Piniartuissuit ilaat. Ilaallu namminneq qajartorsimanngikkaluarlutik. Qajartortunik ingiallerteqarsimasut imatut qamaqateqartarsimasut tamanikkut umiaasaq atorneqalereersimammat. Tamakkua aamma oqaloqatigisarpakka. Nunaqarfiit ilaanni tikikkaangama tamakkua piniartut, qajarsortut, ilaat imaat toqoreersimasarmata. Kisianni eqqaamannittut tamakkua imaat oqaloqatigisarpakka immiullugillu, angalaaqatigalugillu. Assut nuannertarpoq, pingaartumik siligillaraangat. Ornitassamini oqaloqatissaqartarniassagami KNAPK-p immikkoortortaqarfii attavigeqqaartarsimavai. Taava kikkut oqaloqatigisinnaaneriikka innersuussinnaaneraannga. Tassa akisarput una atertaallugu. Tassa kalerrereersimasaramikkit. Tikikkaangama ornikkaangakku nuannaartaqaat. Assorujussuaq nuannaartarput. Imatut paasisarpara ila kiisami apersorneqalerpugut inuuniutigisimasarput pillugu. Maannakkut oqaluttuaannanngortoq. Tassa nuannaartaqaat aammalu unneqqarillutik angalaaqatigisarpaannga. Nuannaartartorujussuupput. Timuutu nalunaarsuilluni angalangaatsiartarsimagaluarluni peqqissiminngeqaluni oqarpoq. Kingulliarsunnut silasiorneq. Allattugarpassuaqarpormi assilisarpassuaqarlunilu oqaloqatigisartakkanilu pornimut immiuttarsimavai. Aperaara naleqqanik nalunaarsuinissani sooq pingaartinneraa. Isumaqarama tamakkua ila puigorneqaratik eqqaamaneqartariaqartut. Maannakkut taanna naammassilerpoq. Kisianni ukiorpassuit ingerlapput. Suliassat annertugamik ila quppernerit iliornerujuugamik, pornimut immiullugit, porni tusarnaarlugu oqaasii allattoqqissaarlugit. Maliinnavillugit. Taava aamakkua mappikujuit. So. Taamaattoq arlaliupput. 198. Kitsissuarsummioq. Hansen. Angalasarnermini naapitarpassuaqartarsimagaluarluni piffissap ilaani kisimi angalasariaqartarsimavoq aningaasat apeqqutaasarmata. Aningaasartuutit millisarniarlugit kisimiillunga angalasarpunga. Allamik ikiorteqarnanga. Aningaasanik qinnuteqartarnikuugama ukiut tamaasa. Pissarsisarpunga aamma. Kisianni aamma amerlasuunik itsiartarpunga. Kangaamiormiut taava Liverts. Angalasarnermini piniartut periusaat ilisimasaallu assigiinngitsorpassuit paasisaqarfigalugillu katersorsimagamigit piniartut inooriaasiat atuakkiamini paasisaqarfigilluarneqarsinnaasut Timuutu oqarpoq. Ilisimasanik ulikkaarput. Pinngortitap atornerata tunngasuni ulikkaarpoq. Ilikkagassani ulikkaarpoq. Aamma oqariartaatsini piniartut oqariartaatini aamma ulikkaarpoq ilikkartariaqartoq maannakkut atorunnaarneqartunik. Neriuppunga tamakku aamma nassuiaatalerlugit ingerlakkatsigit kingulliarsunnut paasinarumaartut. 1980-ikkut aallartilaartut Kangaamiut eqqaani nalunaarsueqqaarsimavoq. atortorissaarpallaaranili. Kingorna umiatsiaarartaarami sumiissusersiummillu GPS-eqalerluni assiliissuteqalerlunilu nalunaarsuisarnini ingerlannerulersimavaa. Angalasarnera aallartippoq. Aasakkut sommerferiami ila. Uanga sommerferianni. Tassa atuarneq naagaagat, ila. Folkeskolemi atuartissarama aammalu højskolemi atuartissarnikuugama. Sommerferiatut atorlugu taamaaliortarnikuuvugut. Kisianni aamma silarlukkaangat pujoraangallu iluamik. Imaat, soorlu assiliniakkakka imaluunniit positioniniakkakka suliarisinnaaneq ajorpakka. Timuutut oqaluttuarpoq Naleqqani nalunaarsuisarnini 2001-imiit ingerlannerulersimallugu naak angallaviginiakkani ilaatigut ajornaatsuinnaasanngikkaluartut soorlu Kujataanukarami. Kisianni sunaaffa taamanikkut uanga iluamik ilisimannginnakku. Unnaartullu eqqaa Kujataalu taamatut paasisarsuaffiginiarlugit. Sikorsuit takkuttarnerat sunaaffa akunngutaajumaartoq. Naortalimmiippunga marloriarlunga, angusaqangaarnanga oqaloqatiginnittarpunga immiussillungalu. Kisianni tamakkua naleqqiuttarfiit ornissamaakka ornissinnaanngilakka, sikorsuaqarmat. Ukiut ingerlaneranni kitaata sineriaa Kujataani Nanortalimmiit Avannaani Upernaviup nunaqarfiisa ilaat Aappilattoq tikillugu nalunaarsuilluni angalasarsimavoq. Aamma nunatta kangiani Tasiilap eqqaa nalunaarsuiffigaa Avanersuarli tikissimanagu angalaniarnerup akisunera pissutigalugu. Oqaatigereeraatut sila allallu pissutigalugit tikinngitsuugaqartarsimavoq soorlu Aasiaat eqqaanni. Killiit taakkua, imaat Aasiaat taanna taakku qeqertaavallit. Marloriarlunga orneriarnikuugaluarpakka umiatsiaarannguanni. Kisianni tassa avannertillugu, mallertillugulu umiatsiaaraq atorsinnaanngimmat, takalungarnikuunngilanga, kisianni oqaluttuassartaani pissarsinikuuvugut. Aamma Kangeq Nuup eqqaaniittoq annikitsuinnarmik pissarsiffigisimavaa, oqarlunili taanna immikkut soqutiginaateqarluinnartoq. Nunaqarfik taanna tusamaarsuaq. Aamma annertungaatsiartumik tassani pissarsinngilanga kisianni allaaserisaqalaarnikuuvugut tassuuna tunngasunut, imaattoq. Pingaartorujussuugaluarpoq Kangerup immikkut saqqummersinnissaa. Kangeruna qangarsuarli nunaqarfiusimasoq. Qangarujussuarli. Qallunaatiaranngikkallarmalli nunaqarfiusimavoq. Taamaammat pingaartorujussuugaluarpoq tassannga sukumiinerusumik Kangerup allaaserineqarnissaa. Aamma Sisimiut eqqaanni amerlavallaanngikkaluanik nalunaarsuaqarpoq. Eqqaamannittut ilagalugit arlallit nalunaarpakka naleqqiuttarfiit. Kisianni nalunngilarput aamma Sisimiut ila aallarnikkut siumukarnermi sallersaajuarsimapput. Taamaammat tamakkua naleqqissornerit qaannamik atorneqarnerat kingoraartornerusumik sukkanerusumik. Aamma taamaappoq Maniitsup eqqaani. Immaqalu aamma Aasianni raajarniarneq atulermat. Atornerulermat. Atuaganngortussaq naleralersaarutaannaanngilaq. Qanga qaannap piniutigineqartarnerani puisit pisarineqartartut neqaat inuussutaaginnaratik aamma amii pingaaruteqarluinnarsimasut Timuutup allaatigisamini ilanngussimavai, oqarporlu paasissutissat tamakku atuartitsinermi atorluarneqarsinnaasut. Soorlu oqaluttuarisaaneq eqqartoraanni taanna atuagaq atorneqarsinnaassasoq. Taava tassani paasissutissat assigiinngitsut tamarmik paasiniarneqarsinnaasut, soorlu puisit qanoq taaguuteqarpat. Puisit assigiinngitsut piniarneqartartut. Qanoq taaguuteqarpat, sumut atorneqartarsimappat. Soorlu Qasigiaq nalunngilarput imaattoq kalaallit arnap seeqqinilu atorneqartarsimasoq ila. Ussuk taqammursimi aamma taaneqartartoq nalunngilarput aamma imaattoq allunaaliarineqartartoq. Tamakku assigiinngitsorpassuit aamma tassaniipput. Taavalu aataarsuup amia, qaannap amiatut atorneqartartoq, aammalu tupermut aamma atorneqartartoq, taavalu aamma umiap amiatut atorneqartartoq. Soorlu tamakkorpassuit tassaniipput paasissutissat atuakkami tassaniipput. Tassa taamaakkami atuartitsinermi naleqquttorujussuuvoq. Immikkuutaarnani ataatsimoortumik tassani pissarsiarineqarsinnaagami. Soorlu ilinniartitsissutiginerani. Ullutsinni atortorissaarutit atorluarneqarmata aamma qarasaasiakkoorlugu atuarneqarsinnaalernissaa Timuutup ikinngutigilluagaata Larsip suliaraa. Meeqqat atuarfianni keyboardinut imaluunniit allanut naleqqussarlugu suliarineqarsinnaanera, atorneqarsinnaanera, suliarivara iPadinut, qarasaasianut atuaganngorluni saqqumernissaa aamma suliarivarput. Taanna uanga inaarsarneruara, suliarineruara taanna. Atuagaq allanngortinneqanngilaq, oqaasertaat allanngortinneqanngillat. Una anguniagaami pisariittumik meeqqat atuarfianni imaluunniit sumi pinerpa, qaa atortuut pineqarpat, taava aamma assitaa toorsinnarluni, assitaa takuneqarsinnaaniassammat. Imaluunniit suna pillugu taanna taamaattuunersoq aamma ersinniassammata. Una oqaaseq taava taanna nassuiarlugu sunaanersoq ilaa. Qanoq isumaqarnersoq. Taamaammat uapualersunngikkaluarluni atuarneqarsinnaanissaa uanga kissaatigigakku ilaa, taamaalillugu soorlu videonullu assinullu linkissapput tamakkutoorlu ullutsinni oqaatsit atorlugit ilaa. Taamatut pisarisarniarsarivara, pisariulaarpoq, suliassarujussuuvoq kisianni aliikkuuvoq, aliikkutaavoq. Larsip suleqataanissaa pilersaarutaasimanngikkaluarpoq. Timuutulli suliaqarnermini allattugaaterpassui assaannarmik, skrivemaskiinamik, kingusinnerusukkullu qarasaasiat programmii assigiinngitsut atorlugit suliaasut ullutsinni qarasaasiat programmiinut atorneqartunut nuunneqartariaqarmata Larsi ikiuuppoq. Nalunngilarput taamanili suliarigaa, kisianni nalugatsigu sumut killinnersoq, taava Sisimiut uteqqeriarmat taava takullugu atortui taava nutarterlugit pivoq. Tassanngaanniit una qarasaasianut taanngitsuuminngaanniit taama nuussuinerit aallartikkigut. Taava formatit assigiinngitsuugamik. Illit takusinnaaviuk uani isiginneruit. Programmit assigiinngitsut. Ilaa massakkut filformatit atorunnaartut ilaa suliaagamik. Taamaammat qarasaasiamik nuussuinerit taamannaanna pinikuupput. Maani Sisimiuni ima suleqateqaleriarama aaqqissuunnera naammassippat, aaqqissuunnera naammasseriarpat taava neqiteriaannanngussaaq. Timuutu neriuppoq atuakkiani aamma tuluttut oqaasertalerlugu saqqummersinnaassasoq. Nunarsuarmioqatigut kalaallit qajaannik soqutiginnittut ullumikkut namminneq peqatigiiffeqartitermata tamakkulu nunatsinni peqatigiiffiit aallarnisarneqarmatali malinnaasimapput. Peqatigiiffiliorata taamanikkut soqutiginnittorujussuusutut pigamik, ila Amerikaminngaanniit nunat allaninngaanniit. Maannakkut nunarsuarmi tamaani tamaani ima kalaallit qajaanik ingerlatsisut immikkut peqatigiiffeqarput. Tassalu aamma taanna siaruarsinnaanera tunngassuteqartorujussuuvoq. Neriuppungalu una atuagaq saqqummerpat kalaallisuinnaq saqqummerpat aamma immaqa tuluttut aamma saqqummersinnaajumaartoq. Tamakkununnga soqutiginarami. Nalunngilara pisiariuaneqareersoq nunat allaninngaanniit tuluttut saqqummissappat. Soorunami kalaallisuut kalaallit pisiariuarpat. Qaannap atorneqarnerata nalaani piniartut nalerarisarsimasaat tammatsaaliniarlugit Timotheus Poulsenip ukiorpassuit ingerlaneranni suliaa naammassigaluttualerpoq atuarneqarsinnaalerunilu qularnanngitsumik siulitta kulturisa ilaannik pisuunnguallassaagut. Oqarsinnaanngilanga suliakka annertoorujussuusut, kisianni inuusuttut malersoqqissinnaavaat annikippallaarput una suliaq. Uanga nammineerlunga piginnaalannguakka taamaalillunga atorlugit tassunga killippunga. Atagu atuariarulikku namminneq isummerumaarput. Kisianni uanga peqqissimissuteqanngilanga suliassaq taamaattut aallartissimagakku. Maannakkullu naammassiartorlugu.